So Mzansi, uXolani wambile ke namaharinabe lakhe bamfikisa kwindawo yase-Randfontein. Nalapho ke kwacaba kuphume information yokubana khona some Nigerian nationals ezithengisa ama-drugs ezicifa noba indawo yabo leya. Uhambile kuXolani ehamba namapolisa bafika ke kule ndawo. Le ndawo ke bafikela kuyo yindawo engathi si-scrap yard xa uyijongile, but kukhona neemoto ezindala. So kucacile amaNigeria ayazithanda iindawo ze-scrap yard, benze ngathi balungisa into ezidibanise neemoto ezindala okanye yabo, just ukhava up le nto bayenzayo. So ufikile kuXolani, ihamba namapolisa bakwazi ke ubalokeyitha la madoda amabini ke la madoda and oyi-2 ngawaseNigeria. Uthe uXolani wafika ngesaa smile sakhe, esa smile sakhe sibuhlungu kabi. Kule game ke uVesco wabaxelela zisuka ubana uzabanika i-opportunity yokuba bamxelele inyani, kuzawuxhomekeka kubo ke. Waqala kule yokuqala wathi uthengise ziphi ii-drugs, zingaphi and ziphi. Yaqala yothuka le ndoda yokuqala le, yaqala yalakaza kodwa ke yama kwelithi hayi yona yazani ne-drugs yona. Wangena kule yesibini encumile ngelaa ncumo lakhe, ndoda zingaphi ii-drugs ozithengisayo, ziphi, wenza ntoni wena? Le yesibini caba yoyikile le yesibini, yave yathetha inyani. Ebeseyisitsho ke ngoku yona no mna ndithengisa ii-drugs phinde ndithengise nee-parts zemoto. So ke ngoku uXolani wayiqhawula le ndoda, usebenzile mfo wakuthi, khawuzitsho ke ezi drugs ozithengisayo. Yatsho ke le ndoda ubana yona ithengisa i-crystal meth ne-cat. Okay, so ke ngoku yabe ke ngoku ichaza uba no, ezi zinto ezi sizithengisa ngaseDeponez. So bona ezi Nigerian nationals zinikela abaXhosa uba mabahambe bothengisa ngaseDeponez. Uyayibona ke ngoku. Okay, avume kuXolani athi mazikhitshwe ke ngoku ezi drugs. Athi uyebuya kule ingathethanga nyani, abe edila nale ithetha inyani, athi maziphi ii-drugs. Then lena ke ngoku ibathathe ibase kwenye indawo ekude nakule ndawo bebekuyo. Xa ufika phayana ufika kugcwele iikhompyutha ezindala and yindawo angathi but kwayona like ingaphakathi etawuni. Phayana ufika kugcwele iikhompyutha ezindala and uyabona uba akungeni nabani phayana. And icango lakhona lelanga lisegaraji, livulwa kanje. So bangene phayana ke uXolani xa sekugcwele iikhompyutha apha ezindala, kugcwele neziponji, kugcwele yonke into. Le ndoda lena ikhomba ithi hayi nazi. Xa izikhomba ke ngoku ibe sesitsho ke uba nazi, and nezi drugs uzifihle apha kwiikhompyutha ezi, like ungazigqitha xa ungazazi. uXolani afika zikhabe ziphume ii-drugs. So ii-drugs eziphumileyo apha as uba bisitsho le ndoda uba ithengisa i-crystal meth iphinde ithengise ne-cat. Ii-drugs ezibalwa like imali yazo ingapha ko-37,000 imali yezi drugs ezifunyenweyo. Kanjalo ke kukusinda kwale ndoda kuba yona iye yakwazi uthetha inyani. Isitori siyaqhubeleka because after yona kubanjwe enye kwalapha kwakule ndawo iyi-1, kwafunyanwa ii-drugs zona ezingaphaya ko-1 million kwakule ndawo iyi-1, kwakule ndawo ineekhompyutha. Qha lena caba ayithethanga yonke inyani. Le yesibini ithe xa ifunyanwa yaqomba andinokwazi uthini kolunga, ndiyithethe yonke inyani. And ke le ndawo lena ineekhompyutha yindawo ekuthiwa iownwa liNdiya. So eli Ndiya likufutshane nakule ndawo. So kuthiwe isitshixo sale ndawo sinezi khompyutha ezindala siye sathathwa kweli Ndiya, kwenye i-tuck shop yeNdiya, ukuze ke ngoku ukwazi uvula le ndawo inezi khompyutha ezindala. So into ethi la maNdiya asebenzisana kakhulu nala maNigeria ekubulaleni ilizwe lethu, ekubulaleni i-youth yethu. Mzansi, make sure that siyayistandaphela this thing because abantu aba imotive yabo is simple, kuzokwenza imali ngathi and bafuna indlela elula yokwenza imali, and that is bafuna uthini, uthengisa ii-drugs babulale youth yalapha eSouth Africa because ayikho enye into
eyenziwe zii-drugs ngaphandle kobulala abantu. So make sure ufollowishe, ulike, ucommente, so that next time ungazuphoswa. So make sure uyasubscribe. So